porque Dios quiere tratar con tu vida en esta tarde. Because God wants to work with your life this afternoon. Hemos sacado estos momentos de la tarde. We have taken this moment this afternoon para dedicarlo a ti. To dedicate it up to you. Y quisiera que buscaras tu Biblia en el Salmo 23. And I would like for you to open up the Bible to Psalm 23. Para darle lectura para comenzar este culto. To read the word of God. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Vive Dios. Aleluya, gloria a Dios. Blessed be the name of the Lord. Amen, gloria a Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Glory be to God. Mi alma te alaba y te glorifica. My soul worships you, glorify you, Lord. Gloria a Dios. El Salmo 23 leía así: en el nombre del Padre, in the name of the Father, the Son, y la comunión del Espíritu Santo, and in the communion of the Holy Spirit. Amen. Amen. Jehová es mi pastor. The Lord is my shepherd. Nada me faltará. I shall not want. En lugares de delicado, he makes me lie down, pasto me la descansar, in green pastures, junto a agua de reposo me pastoreará, he leads me beside still waters, confortará mi alma, he restores my soul, me guiará por senda de justicia por amor de su nombre, he leads me in paths of righteousness for his name's sake. Aunque ande en valle de sombra de muerte, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, no temeré mal alguno, I will fear no evil, porque tú estarás conmigo, for you are with me. Tu vara y tu callado me infundirán aliento, your rod and your staff, they comfort me. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores, you prepare tables before me in the presence of my enemies. Ungiste mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando, you anoint my head with oil, my cup runs over. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida. Surely the goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Y en la casa de Jehová moraré por largos días. And I will dwell in the house of the Lord forever. Vive Dios, esto es lo que te ofrece mi Dios. This is what my God offers you. Un descanso eterno, un descanso que el mundo no te lo puede dar. A rest that the world cannot give you. Solamente Cristo, that only Christ, a través de su muerte en la cruz del Calvario, gloria a Dios, te puede dar esa paz que tú estás buscando. Can give you that peace that you are seeking. Dios le bendiga en esta tarde con nosotros, nuestro hermano Pito. May God bless you with us, brother Pito. May Dios bendiga a nuestro hermano pastor. May God bless our pastor. Damos gracias nuevamente al Señor. We thank the Lord once again. Vamos a dar comienzo, alabado sea Dios. We will be commencing the service. Gloria al Señor, vamos a comenzar un corto devocional. We're going to be commencing a short worship. Yo voy a pedir a nuestra hermana Madeline, gloria al Señor. We're going to ask Sister Madeline. La cual ella va a estar, alabado Dios, en el corto devocional. In which she will be leading us in worship. Vamos a adorar al Señor. Let us worship God. Porque Dios es bueno. Because God is good. Porque para siempre es su misericordia. Because his mercies are forever. Alabado sea el Señor, aleluya. Blessed be the name of the Lord. Voy a pedir a nuestro hermano pastor, el hermano Julfo, gloria al Señor. Amén. Si puede acompañar a nuestro hermano pastor aquí, gloria al nombre del Señor. We'll ask for the pastor to come and pass and be seated on the altar. Amén. Gloria a nuestra hermana Madeline. Sister Madeline. Que Dios bendiga al pueblo santo de Dios en esta tarde. Gloria a Jesús. Aleluya. Le damos gracias a Dios por esta oportunidad que nos brinda. Gloria a Jesús. Aleluya. Ya que se está haciendo tarde, there will be no excuse. Gloria a Jesús, de que la palabra de Dios no se le fue predicada. That the word of God was not preached unto them. Amén. Y no, nosotros no podemos, no debemos de avergonzarnos. And we should not be put to shame. Porque le servimos al Señor. Because we serve the Lord. Tenemos que levantar bandera para Cristo. We must raise the flag for Christ. Así como Él cargó esa cruz. Just as He carried the cross. Gloria a Jesús, aleluya. La cargó y murió en la cruz, aleluya, he por nosotros. And died on the cross for us. Él no teniendo pecado. He not having sins. Gracias le damos a Él por we ese sacrificio. For that sacrifice. Amen, aleluya. Praise God. En esta tarde vamos a comenzar. Oh, gloria a Dios, aleluya. Vamos a comenzar, gloria a Jesús, aleluya. Vamos a adorarle al Señor unos minutos. Gloria a Jesús, aleluya. Vive Dios, mi alma te adora, Jehová. Oh, gloria a Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Praise God. Qué lindo es el Señor. Le damos, ¿verdad?, la bienvenida a todas las visitas. Amén. We welcome all the visitors. Amén, gloria a Jesús, aleluya, y todos los hermanos que se encuentran aquí en esta linda tarde. Vamos a aprovechar bien el tiempo, gloria a Jesús, aleluya. Amen, praise God. Jesus. Praise God, aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Qué lindo es el Señor, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. There is a song. Hay una canción. That is titled "Open the Eyes of My Heart." Que es titulado Abre. Open the Eyes of My Heart. Abre los ojos de mi corazón. Amén, gloria a Jesús, aleluya.
Y esa alabanza, and that praise, es, ¿verdad? Este, abre los ojos de mi corazón, porque hay veces, of my heart. Porque hay veces que el Señor, because there are times where the Lord quiere que nosotros, wants us, que mire, lo miremos con los ojos de nuestro corazón, that we will see him with the eyes of our hearts. Amen. Because sometimes we see with the carnal eye, and porque we don't see, vemos con los ojos carnales y no vemos, and we don't see beyond, y no vemos más allá, what God is really trying to do, de lo que Dios está tratando de hacer, in our lives, en nuestra vida. Hallelujah. That's why we got to open the eyes. We have to pray to God and say, open the eyes of my heart. Tenemos que orar al Señor y decir, Señor, abre los ojos de mi corazón. Amen. Hallelujah. And when you sing it from the heart. Y cuando lo canta, lo canta con tu corazón. Don't just sing just to sing, because anybody can do that. No lo cante solamente por cantar, porque cualquier persona lo puede hacer así. Now it's time to worship. Hallelujah. And be thankful for everything that God has done for us. Y dale gracias a Dios por todo lo que el Señor ha hecho en nuestra vida. Amen. Hallelujah. Gloria a Dios. Hallelujah. Vamos a cantar un coro. ¿Cuántos saben que la gloria de Dios está aquí en este lugar en esta tarde? Amén. Aleluya. If you believe it, you will receive it. Si lo crees, lo recibirás en el nombre de Jesús. Aleluya. All you gotta do is believe. Tú lo que tienes que creer. Praise God. Estando en la campaña viendo la gloria de Dios, viendo los enfermos que Jesús sanó. Estando en la campaña viendo la gloria de Dios, viendo los enfermos que Jesús sanó. Los cojos andaban, los ciegos veían, los mudos decían, Jesús me sanó. Amen. Hallelujah. Praise God.